Karbi kali. Dorsing Ronghang Karbi kali. Tangka maha ajakong party atomon pilo pangcham et ma alanglitum. Pangcham et ma, pini alangtum ke pulo ka-acting ma. Achunchi koi punun pholan tong. Ka-acting ma, areng keso lahai kachepaklang drama keklem pu. Ivi kibu ka drama ma itum. Dorsing Ronghang aktoi! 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 Dorsing Ronghang aktoi! Dorsing Ronghang aktoi! Dorsing Ronghang chokchelo! Dorsing Ronghang hoihelo! Dorsing Ronghang hai hai! Dorsing Ronghang chokchelo! Dorsing Ronghang hoihelo! Dorsing Ronghang Karbi alima. Dorsing Ronghang Karbi alima. Dorsing Ronghang manmelo. Manmelo, manmelo. Dorsing Ronghang theraktha. Theraktha, theraktha. Dorsing Ronghang Karbi kali. Karbi kali, Karbi kali. Dorsing Ronghang Karbi kali. Karbi kali, Karbi kali. Dorsing Ronghang along Karbi avi ave. Ave, ave. Dorsing Ronghang Karbi Karbak aso kali. Kali, kali. Dorsing Ronghang Karbi Karbak aso kali. Kali, kali. Dorsing Ronghang theraktha. Theraktha, theraktha. Dorsing Ronghang go back. Go back, go back. Dorsing Ronghang go back. Go back, go back. Dorsing Ronghang go back. Go back, go back. Dorsing Ronghang akthui. Akthui, akthui. Dorsing Ronghang akthui. Akthui, akthui. Dorsing Ronghang akthui. Akthui, akthui. Dorsing Ronghang hoihelo. Hoihelo, hoihelo. MLA Dorsing Ronghang chokchelo. Chokchelo, chokchelo. MLA Dorsing Ronghang hoihelo. Hoihelo, hoihelo. MLA Dorsing Ronghang theraktha. Theraktha, theraktha. MLA Dorsing Ronghang hoihelo. Hoihelo, hoihelo. MLA Dorsing Ronghang go back. Go back, go back. MLA Dorsing Ronghang down, down. Down, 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 down. MLA Dorsing Ronghang down, down. Down, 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 down. MLA Dorsing Ronghang theraktha. Theraktha, theraktha. MLA Dorsing Ronghang theraktha. Theraktha, theraktha. MLA Dorsing Ronghang chokchelo. Chokchelo, chokchelo. MLA Dorsing Ronghang hai, hai. Hai, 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 hai. Dorsing Ronghang akthui. Akthui, akthui. MLA Dorsing Ronghang akthui. Akthui, akthui. Dorsing Ronghang Karbi kali. Karbi kali, Karbi kali. Dorsing Ronghang Karbi kali. Karbi kali, Karbi kali. Dorsing Ronghang along Karbi avi ave. Ave, ave. Dorsing Ronghang Karbi Karbak aso kali. Kali, kali. Dorsing Ronghang Karbi Karbak aso kali. Kali, kali. Dorsing Ronghang theraktha. Theraktha, theraktha. Dorsing Ronghang go back. Go back, go back. Dorsing Ronghang go back. Go back, go back. Dorsing Ronghang go back. Go back, go back. Dorsing Ronghang akthui. Akthui, akthui. Dorsing Ronghang akthui. Akthui, akthui. Dorsing Ronghang akthui. Akthui, akthui. Dorsing Ronghang hoihelo. Hoihelo, hoihelo. MLA Dorsing Ronghang chokchelo. Chokchelo, chokchelo. MLA Dorsing Ronghang hoihelo. Hoihelo, hoihelo. MLA Dorsing Ronghang theraktha. Theraktha, theraktha. MLA Dorsing Ronghang hoihelo. Hoihelo, hoihelo. MLA Dorsing Ronghang go back. Go back, go back. MLA Dorsing Ronghang down, down. Down, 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 down. MLA Dorsing Ronghang down, down. Down, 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 down. MLA Dorsing Ronghang theraktha. Theraktha, theraktha. MLA Dorsing Ronghang theraktha. Theraktha, theraktha. MLA Dorsing Ronghang chokchelo. Chokchelo, chokchelo. MLA Dorsing Ronghang hai, hai. Hai, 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 hai. Akthui. Akthui, akthui. MLA Dorsing Ronghang akthui. Akthui, akthui. Te jasemet pet abangke nelitum non komat aphan kachesorsa, komat aphan kachipu, puke itum ke chipu ingtungte kaita Karbi Anglong chinghon nangpo, Karbi Anglong chelang nangpo, lapen Karbi chepathe nangpo pusi ningje bomlo. Non elongle phelang nangkave apor, ereng hu keso apor, Karbi aman peng nangkave apor, Karbi katherak nang apor, Karbi kachiru nang apor, Karbi avi kibu nang apor, non apor abangke Karbi chepathe nangpo lapen Karbi chinghon nangpo pusi itum kaita hangbomlo, kaita chethanbomlo. Tame non apor ke pini akehai Dorsing Ronghang ason pini, pini elongle phelang jok nangji. Pini kachi Karbi atum mekri meklang kibu apor, pini ivi phik kibu apor, pini Karbi aman peng nangkave, Karbi nangkivir apor ke pini arjap nangpo lapen Karbi atum chingrum thekthedetlo. Pini ha phusar phisar ni pen ha ningkan ko-an ni pen ta pini ilitum lang nang pulotangte longle phelang lapen labangso khei kerai aphan itum kaita chesong hoihoi chekhak phun. Chesong hoihoi po khei bong kacheton chekhak halaso kachingri kachesong thekthe karjap thekthe khei bong kacherai thekthe pusi arjap thekthe pusi itum ning iduk chepaklang. Halabangsi kechokche chikubir nangpo pini ekhei jok nangji lapen ekhei ring nangji lapen lapuso longle phelang aphan rai nangpo pu amen kachesong atum aphan pini ani hu kachiri ingcham lapen anparta arnam arni kedin pu halabangso kaningje abangke itum karjulong pen amethang si katherak thu. Hala nangkipu nangningje abang anparta itum katherak thu, katherak abangke nelitum aphan hala ani hu kachiri tangho, komane ingcham tangho, komane arnam arni kedin hala lam kaningje ko-an ma kijume kijuno hala lam thethe. Pini Dorsing Ronghang kehai komane aphan ingcham kipu, ingcham pu ko-ansi kijume ma kijuno ma, ani hu kachiri pu ko-ansi kijume ma kijuno ma, hala ko hala aphan itum abangke itum am kapathedamde lapen hala abang itum ning oyamde. Tame nelitum hala abang lam the-o-e. Tame alam kethe abangke non pini ke bang ma ili ma pu. Karbi ma banglo. Karbi Anglong ma banglo. Karbi Anglong bang to nangcherai ma mate Karbi atum along kedoji. Karbi Anglong along Karbi atum chepathe nangji ma mate banglo chepathe bang aphan lo pathepo pu. Karbi ma bang ma pu. Halabangso non kachedan Karbi atum ingklingvet kedo kacheraikom nangji lapen karjap nangji aporsi pini abangke Karbi hijansi itum ingcham tangho, amo kevangve tangho, pini ani hu kachiri pu lapu halaso kachipu ke lake bang aphansi tovar kethopi. Bang athengno si lake chokche chepaklang, bang athengno si keram kachepaklang, bang athengno si Karbi hijan angbong itum eman kachejor halaso abangsi klemthu pini Dorsing Ronghang kehai sonson. Alangli inut ahemripo chekrong, pini assembly along alangli MLA inut manset pini Karbi Anglong aphan elamthe ethe pini ningkan kep krepo alangli inut ethe ningje thekthe alangli. Hala anpar iti therak kami. Lasi non apor ke pini Dorsing Ronghang sonson ke alangli Karbi aso ma, Karbi Karbak aso ma, lapen anparta me alangli abang along Karbi avidong kedo ma, pini alangli Karbi ka-Ronghang akur ke pini Karbi Anglong a-Ronghang ma, mate ha UP Bihar pen kevang a-Ronghang ma hala ke rat atum chinilo. Apotsi rong rup kelutlo pulotangte, rong rup kedamlo pulotangte, lapuson amonit aphan abangke pinrem nangji, lapuson amonit aphan abangke pangthek nangji, lapen lapuson abangphu aphan ke sodak pen ilitum ingsai nangji. Athe labangke komane kachington kachingthi lam jume juno hala hala kali, the non Karbi atum kacheharjak nangji apor, Karbi atum kacherai nangji apor, lapen Karbi atum kachepathe nangji apor jongsi badu abangphu noi, lapuson otlangno kali kalang kaningje pulotangte Karbi atum ason aphan abangke langding nangne. Pini Karbi kacherai nangji apor komane atum aphan jongsi lapuson Karbi ajakong chepabop angdeng jongsi keklem pule langding nangne, ingsaivek nangji, lapen alangli aphan sonson abang noi itum abang pinremlo, lapen Karbi Anglong amatsi alangliphan ke adim akong plekpledet nangji. Itum abangke kachidiya nangpo, kachinghon nangpo lapen kachepathe pen ning isi pen arjap nangpo pu ko-an kehang kasar lang kachingri nangpo pu apor ta pini alangli lapuson kaningje bom ke alangli ke a-ot keme abang kali, inut MLA a-ot kali, lapen anpar abang ta lapuson thot katherak keme apor abangke itum abangke isi methang si therak thunong. Lapen anpar abang ta labangso angdeng keklem rok mate nelitum ahin pen lamthe karjung kangtung. Dorsing Ronghang kehai alangli kaningje, mate alangliphan Tuliram Ronghang kehai rong ketoi ma. Pini ingcham punoi, alangtum aphan ani hu kachiri punoi, alanglitum meme heno ningje noi pu mate akehai Tuliram Ronghang rong kipu ma. Pini jong hele MLA assembly along kedo inut MLA pusitame pini abangke MP MLA ta hadak MLA ke abang assembly state along chipikoksi kaita CM akehai konat ma kedam hadaksi gari aphit phit pangplong un-e, hadaksi patong dun-e, hadaksi pangplong dun-e, aphit aphit dunji, aphit phit si arvin dunji. Tangte jongsi la-an pin jongsi pini Dorsing Ronghang kehai jongsi Tuliram Ronghang kehai aphan jongsi arkan ai he, Tuliram Ronghang akehai aphansi alangli recho kachehok pulo tangte mate labangso abang Tuliram Ronghang kehai si kapaningje toi ma. Tuliram Ronghang si ketoi ma. Lapen anpar tame akehai Tuliram Ronghang aphan tame ilitum ahin pen sodak pensi pachinilo, lapuson non khei kachingri, khei kachinghon nangji apor, khei karjap nangji apor abangke akehai Tuliram Ronghang abang tame sodak pen alangli Dorsing Ronghang aphan diya nangpachohang aphan akehai Tuliram pu-ik noi, kali pulo tangte itum kachingki kachethan abar sara pi-ik noi. Alang rat ahongjai alangli diya chohang nangji, lapen anpar tame rat ahongjai kechokche chikubir vek nangji, kali pulo tangte ilitum ahin pen alangliphan pinrem pon nangkok, lapen akehai Tuliram Ronghang aphan tame itum pinrem pon nangkok ke laso alam abang. Lapu jo. Lapen pini arnisi adong laso chesong pen Dorsing Ronghang kehai ta itum ladak laso kalili kalanglang ningjedet pen pini het jong tame BJP atum ahin pen press meet call pu lasi nelitum ahin pen abangke BJP angkang pima nelitum pu ingtungte. Sitame pini Alanglitum pini dak press meet kangni pulotangte BJP pu angbong ta jasemet pet ke Karbi si non angbong kachepangthek apot Laichan Engleng kehai, lapen Salabor Bey kehai, lapen Sarthe Kramsa kehai, alanglitum pen chenglok ari sangho atum pini penang bang pho throk atum pini press meet kolo. Neli hala party pen alanglitum ta Karbi. Hala BJP a-party pen de alap sepen aphrang pulote Karbi si aphrang, lapusi alanglitum inut pa Karbi. Pini Sarthe Kramsa komatlo pule alangli ta pini Kopili constituency lo, pini ta alangli areng ahu kesove abang pu. Pini party tangka mahajakong party atomon kilung ke pulo ka-acting ma. Achu chikoi phulun pholan, ka-acting ma, areng keso lahai kachepaklang drama keklem pu. Ivi kibu ka drama ma ilitum. Karbi alongle kenang kechit hala ta ka drama ma, ka-acting ma. Karbi atum mekri meklang kachiru nang hala ta ka drama ma. Komat abang pusi pini sandal pen kachesap kakong along kachiru kacharna bare dengkang tung abang dolo. Tame non apor abang ke itum pini Karbi atum kangri kangkrang patherong, arong aje patherong, pini party song dhorom kapathe pen pini Karbi atum eklaivet kedo nangji apot pini arjap thekthe. Hala ke itum kechokche kalima. Arnisi hejong itum kehang kasalang Karbi atum ning isipet kedo thekthe pu. Ethe bak alam jongsi, ilitum kaningje alam jongsi ahokpet alam kali, lapen non Karbi akhei along kacherap dong alam kali pulote itum nang bisar iknon jongsi isi bak ta chekok ke pulotangte. Pini jutang asong do itum Karbi kapathe. Pini Karbi atum ning isi-et pen, ning klarsap pen jongsi ne inut Karbi pen kachingrum kachatai pulotangte, Karbi Lammet Amei lapen Karbi Jutang Asong helo. Chorolo alanglitum aphan. Hala ta isi kachingrilo. Sitame lason thot pini Karbi atum katherak nang. Iman apeng kave hala pen anparta pini labangso alongle helo itum echethe abong. Pini echethe abonglo labangso alongle helo ta pini labangso alongle aphan pini rai nangji pu aphan itum komat Karbi si pini karjap abang do. Karjap abang kedo aphan ta pini ingcham pu thurong pini komat si kedolang. Karjap abang kedo abang aphan ta jongsi komat kachesong abang kedo abang pu aphan ta jongsi pini ani hu kachiri pu jongsi pu thurong pini komat labangso akhei pen karjapji abang dolang ke. Mate pini labangso alongri jongsi nangvir chok aphi lapen anparta me labangso Karbi Anglong jongsi akaprek alongri ta Karbi Anglong jongsi long theklang pulote hala abang chok lamchak am chibinoi ilitum aphan. So Karbi Anglong nangvir chok tame itum ya kaprek alongri dolang. Hala dak ta jongsi itum Karbi atum dodam theklang abang dodam unlang pu jongsi halabangso guarantee jongsi pini Dorsing Ronghang kehai Sarthe Kramsa pen pini Team Karbi Anglong atum ya chethan thek punde kachesong pini maning tonkok ilitum. Thedoi ma lapuson alongle. Lapuson alongri long theklang ma ilitum. Halaso apot abangsi pini alanglitum ka-acting ta ho ka-drama ta ho pini alanglitum ta kaningje bor-i ke hala pok ajoine. Kangchirlo, halabangso kangchir amat pini tangka la-an araki lo, tangka araki kilut alanglitum pangcham et asonsi mandet pini katherak, Karbi atum katherak nang, Karbi atum avi aphik amekri meklang kibu nang apor ta alangli khei isi jan apor ta chijinso thekthe, chelang thekthe. Lapen anparta me alanglitum abang pulo eviction aphan pini klem bom, keklem bomlo ke, chingvai bomlo ke, sub judice lang ke pu. Sub judice pu ke nelitum chinilo. Law and order High Court along a-case ke nelitum ta kaprek kaprek ke thedung thedung a-case ta chedan bomlo, nelitum sub judice pu pi aphan ma si pu ma ke chini nelitum ta. Tame nelitum la-an arni kehang kasar lang kopilo. Sub judice pu sitame council pen keklem un ason an abang klemnoi. Pini jongsi dak aron ri pen jongsi alangtum eviction notice ta pi-etlo pulotangte alanglitum dak trading license pi-etlo ingthan thedet ke. Illegal encroachers pulotangte, encroacher pu jongsi putangdet pulotangte pini kosonsi voter list along amen dobomlang. Ingthan penoi lake council atum lake chepharang un ke. Pini dak longle seize noi, longle ke-seize ta pini biri kangkai pu non ta ko-an angdeng dongle hala ta itum thala abang ta theklonglelang lapen biri kangkai ta koson rokom kangkai pon hala ta itum memek hi pen theklonglelang. To hala abang dengdeng silo. Pini sub judice, rat chari alam, ale aphansi alangtum klem bor-idet pu. Pini labangso angdeng along nelitum kachesong, labangso along keklem abang alangtum sub judice, sub judice pu. Tangte hala Uttar Borbil ke hala ke pini ke sub judice kalilo hala ke. Uttar Borbil along abang hala dak ke sub judice kalipinlo tangte pini pi apotsi council atum pen pini hala eviction klem ahedet ko. Hala VGR, PGR abang ke phelangpilo. Hala VGR along pilo people pini klem ahedet ke. Pini dak phelangpi non nelitum press meet kedo mukang nibom adim ta ladak ta dak Dera hem alongle dak cheraidet pini kopi pulo eviction klem ahedet ke. Phelangpi along ladak girls school alongle nong akangpi pen chiri ingkoi thomkep do alongle pini pi apotsi labangso girls school alongle ta pini eviction klem ahedet. Pini dak departmental an alongle ke-ong kedo pini pi pulo klem ahedet ke. Pini Uttar Borbil along pini VGR alongle along hadak ta bang asuri asuri armung hala dak kedo pini dak eviction keklem helo piklamlo. Dorsing Ronghang kehai abang ke alangli hala dak chulom ke eviction klem pu chorolo ning aronglo alangliphan, alangli inut assembly along karjap abang pini hadak le ningje noi the pusitame longle keraiji aphan ke alangli alam se ase chepat dolo abang itum ning thelo. Sitame hala pen anparta me pini hala Uttar Borbil along chu abang ke alangli eviction klempo pusi kaningje, ta non abang Uttar Borbil along alangli abang ke foundation stone abang si hadak keledam. Hem kaparjap scheme si hadak keron damthu, hala abang eviction keklemji angthek lo ma. Lasi BJP along keklem atum angton aphan pupe, la inut banghini vet kacheklang rokrak atum ta nanglitum ta Karbi, jong hele nangli aning chir, jong hele nangli pok along nanglitum an kangchir do, nangli somar sumar chehangjo, tangka kangchir, tangka rakhi le do pusitame Karbi aman an ke asapso chekhang tha. Karbi alongle, Karbi avi, Karbi aphik lapen Karbi arahi lapen nangbang along ta Karbi avi si kedo, Karbi karbak aso vek ke asapso vet an ke Karbi aman abang chepadotha, chekhang tha lapen kacherai aphan matha tha. Halaso alam itum kaita chesik ding lapen High Power Committee alam hang hanglemdet. High Power Committee ke pini ke High Power Committee kali. Hala ke advisory isi board pusi itum puji. Jongsi High Power Committee pune specific isi decision making authority kedo, isi special isi a-cell aphansi itum puji. Hadak stakeholder atum, senior officials atum, hadak penang an kirklong kirklong atumsi pini alanglitum jadang dingda separate isi independent body bikok aphansi High Power Committee pu itum puji. Pini organization pangrum pak itum High Power Committee pu-un-e ke itum. Pini organization pangrum petlo, pini High Power Committee pen pini kopilo keklem ke. High Power Committee keklem ke lake aphong aphong pon ningje piklo, lake okdai akehai Tuliram Ronghang kachepajokji abidi lapen kacheraiji isi abidi chot. Halaso High Power Committee kekoi-iji aphan abidi chot pu abangsi itum kaita pulemdet lapen High Power Committee abang ke akedo nangji kenangsot ave. Advisory pini jongsi High Power Committee kedo nangji kenangsot kopilo, pini jongsi special cell kali, independent body ta selamle pulo tangte pini haladak ke komatlo chari ke, pini akehai Tuliram Ronghang si chariji. Halason thakthak pulote pini council along jongsi pini department a-cell do-et pulote eviction cell do, secretary do, pen chenglok angton atum jongsi do-et pulote department atum cheklem repo. Pini ke nangli High Power Committee along members pekponkokpo, nang office along loi pak nangli lang-un longle, office along chejokdun ta un-e, apotsi pini itum High Power Committee along vangno. High Power Committee atum kedamne kenang melo eviction klemdet alam jutkok pu ladaksi. Halaso apotsi pini council kachari atum ta pini Karbi saise labang ta ningthelo. Council kachari atum pini EM, MLA pen chenglok, SK pen chenglok, Mondol pen chenglok, ARO pen chenglok angton ta pini Karbi saise lo sitame pini ke halabangso Karbi aise pu chipubom tame elongle phelang abang ke bang aphan loksi kachipi. Hala helo ma Karbi kachingri angthek ke. Halaso apotsi chipenrem nangkok, chejong nangkok, Karbi atum kechokche chepakeng nangkok, chikubir nangpo pu ningje nangkok. Halabang lo jasemet pet abang ke. Dorsing Ronghang inut MLA alangli lasonsi kipulo je, Diphu along sandal lapen keng-o pen aphu kachetheng, sandal alek kachevek, alangtum ke ingcham lapen anihi kachiri apotsi sandal alek cheveklo lapen ke aphu abang pusitame chethenglo pusi pulo. La-an chot ta kalisi, lahai amonit atum le netum aphan council election nangkepahai kali. Latum le Karbi akhei aphan kelangji, kachari thekji atum kali. Latum ke Karbi ahotur pusi pulo latum. Latum henlo Karbi ahotur, Karbi aphan kethakji atumsi pini lason khei apharman, longri apharman kachesong, kachepaklang tap chot. Lapusonsi nangkarbok ponlo Dorsing Ronghang. Pulotangte neli Dorsing Ronghang aphan lasonsi kipu kangtung je Dorsing Ronghang komatlo. Lapen Ronghang akur kachetok long kopi apotlo. Netum kachetherak pensi laso arni ke emahang sandal pen tame chethenglo, alek pusitame che-ilo. Kache-i nangkok athe abang ke pini nelitum aphan Karbi Anglong lake Karbi akhei aphan pusi pulo, mate inglong aso aphan pusi pulo. Puvoiphit sitame pini ilitum dak rengdok rengni pen dolongle, ilitum jakong chiharjak longle, halaso ilitum Karbi atumsi CEM, EM mane ra phite ilitum ajakong avedet apotsi ilitum chetherak kachijinso pen lapuson angdeng pusitame deng nangkoklo. Lapen Dorsing Ronghang si ahokpet ke ingcham mate anihu kachirilo. La-an chot ta kalisi pini ilitum Karbi atum katherak nang. Jasemet alang Dorsing Ronghang si katherak nangjivek abanglo. Athema alangsi dak Karbi Anglong mate PGR, VGR alongle angtan pen kevang akeche kebe aso aphan tharle nangji pu alanglisi assembly along kaningje kipudun nangji, kachesong nangji abanglo. Puvoiphit sitame pini labangso angtan pen kevang akeche kebe aso atum aphan ladak PGR, VGR alongle pen tharle nangji mate plung nangji pu akachesong amek arvak arvak avi aphik kipu atum aphansi alangli ingcham mate anihu kachiri pu nangkarbok pon. Lasi nelitum ningdukpik lapen pinremlo Dorsing Ronghang, MLA alangli Karbi akhei aphan kelang kanghon kajinso nangji abangsi pini lapuson amethang akhei aphan kachepinrem kangton kachesorsa. Lasi lalo neli pu ingtung, Dorsing Ronghang akhi ma la Karbi Anglong? Ha? Dorsing Ronghang alongle ma la Karbi Anglong? Pini Dorsing Ronghang ladak party amen pen, dhorom amen pen kachepathe ladak. Dorsing Ronghang akhi kali Karbi Anglong ke. Pini Dorsing Ronghang le Karbi Anglong kekim kerang kali. Ladak Karbi Anglong alongle ke Karbi akhei ako pen Eru Semson Sing Ingti alanglitumsi ladak rengdok rengni pen nangkepadolong nonpu-an pusitame. Tame pini Dorsing Ronghang Khei longri apharman kachesong atum aphan ingcham anihu kachiri anparta latum henlo Karbi ahotur pusi nangningje. Karbi akhei aphan nangkethakdun pusi kaningje. Non malom public interaction along penang an a-Karbi atum nangkachetodun nangkelangdun un-esi amuka Litsong Rongphar atum chelang, ove kimi atum chelang chelangsi ladak nangkethakdunji aphan lapuson bidi langno nangkeklemdun mate lapuson sandal alek chi-i keng-o pen aphu amahang chetheng pensi Karbi aphan kapalu kapalom pen nangkethakdunji aphan keklem. La-anchot ta kali, non malom MAC Cup laso kakhela kapathu along penang an a-Karbi atum nangkachetodun dokok ajoine halahai nangkelangdun un-e, lahai nangkethekdun longsi latum nangkethakdunji abidi keklem. Khei apharman longri apharman kachesonglo pu nangpapu nang nangpajinso-dun nang pu pensi latum nangkethakdun abidi keklem. Lasi alangtum ke ingchamlo lapen anihu kachirilo pusi nelitum aphan nangarbokpon. Lasi Dorsing Ronghang aphan pinremlo lapen Dorsing Ronghang pu amonit aphan Karbi Anglong MLA arpu amate anghoi kepek nangji a-ot avelo. Lapen alangli inut MLA pulo tangte a-ot adur ta mesen nangji pulo. Tame non abang ke alangli komane komane so-arlo aphan mek langno no langno kachoklemji aphansi kabor-i mate lapuson tangka pen sakuri pen hor lahai pen kebai asaisi choklem rong. Lasi pinrem nangji lapuson a-ot langno no langno lapente a-ot adur keheno thektik a-Karbi pu nangkachikrongdun amonit aphan ke. Lasi neli lamthe la-an pensi pachini chon. Alangli rat aphan parnisi hetlang, rat ahongjai alongsi alangli ningjeponlo. Rat athengno si alangli keningje, kachesong atum reng-angjang kachesong. Lapen kedamtang Diphu along sandal alek pen kachi-i pu, alanglitum kachesong atum ke ingcham pusi pulo. Nelitum ke, netum ta Karbi helo. Itum la-an ke nangpupedet nangji, inut alangli ta arpu kethedung, inut MLA set. Labang alangli ta isi aman chibi nangsi neli mathadam. Athe alangli la-an ningjejedet, inut Karbi atum aphan kachesong apinpo atum masi lason kaningje pulote kosonlo lake. Alangli ingcham pu abang ke lake nelitum pen same pinremlo, alangli lason pupedet nangji pulo. Lapen itum kachesong nang ke aphoi aphoi chesong nang pi pulo, chesong nang ret ke. Nelitum rat atum akemang ta lahelo, dak pen ke Charali mate PGR alongle along pen ke eviction vek nangji pusi nelitum kipu. Sita pini arni eviction ji alam ke ningjeje pini arni ta. Dak keningje abang ke fencing kangkaiji pu. Sita rat akemang halaso kachesong pen ta rat atum non pu ta rat atum ke eviction nangji pusi kipu. Sita alanglitum kopi pen kemathalone, dak abang biri kangpaiji pu alamsi alanglitum pinchonglo. Biri kangpai ke la kopi aphanlo. Nelitum eviction si ketoi, biri pangpai le ketoi kali nelitum. Lasi alanglitum same munthi pameni, jongsi lake eviction si lang, eviction si bom pulote lake nelitum ke la-an si kachesong abang ke nelitum dengpon nangkokpo. Lapen alangli jongsi rat athengno, alangli la ingcham pu kipu apot diya chohanghe pulote nelitum ke chesong bompo lake, ingtontelo lake.